Hơdôm anai soh. Dŏ anŭn ta ñu anai. Čao. Lĕ kơ mĭn ƀing ñu čan lĕ. Hơdah. Anai sem, anai ung ngot, chủ nhật. Anai ngày 4 tháng 8. Cái này là jing anai dŏ. Keng kơ. Đi biang tơi hă, lăng anai. Anai, jing čơ ta mơ̆n anai. Wai păng mui. Bê mai ñu, anai mui păng mai. Anai jing kơ ču. Ta lu kơ bê ñu bê. Lu bê ñu dơ̆ng. Hăng yơh anai kơ đĭ lĕ mă, hăng yơh anai. Rŏ kơ đĭ lĕ mă.